Radyu Tis Snat. Azul, aɣmis n 7 isallen sɣur Malika Ɛgad. Aselway n Tegduda iɛezza di tmettant n uselway n Useqqamu Amendaw Ṭayyeb Belɛizi, yewweḍ leɛfu Rebbi ass-agi ar leɛmur n 75 iseggasen. Mazal tisudda ɣer leǧnas d tejmuyaɛ d ikabaren n tmurt kkaten di lewṣaya n lparlman n l'Europe ɣef tlelli n tɣamsa di Lezzayer. Ḥesben-t d ddiɛayat d tkerkas i unekcum di lumuṛ idaxliyen n Lezzayer. Ageffur yuɣal-d ad ikemmel azekka di lwilayat n tlemmast d usamar n tmurt. Aṭas n laksidat n yiberdan i d-yeḍran ass-a. Srabes laman ffɣen ar iberdan, iwelleh deg yimdanen ad ḥadren. Ad tebɛem ɣef wayagi deg uɣmis-agi, lreportaj n Kahina Aberdac. Ẓedrat n lɛesker n Isṛayil ɣef Ɣazza kemmlent, xemsa Ifalesṭiniyen i ijerḥen, 37 mmuten di xemsa n wussan n ẓẓedmat. Taselwit n Falesṭin tluɛa Marikan d leǧnas ad ḥettmen ɣef Isṛayil ad teḥbes ẓẓedmat-agi. Di ddabex uḍar, la JSK terbeḥ aḥric amezwaru 2 ɣer 0 zdat Lbeyyaḍ di temlilit yettwexren n wass wis 20 n uḥric amezwaru n talɣuɣa, u di tbuqalt n Lezzayer, CRB terbeḥ aḥric amezwaru s 1 ɣer 0 zdat terbaɛt n Lebyar. Mselxir merra fell-awen. Aselway n Tegduda iɛezza tameddit-agi di tmettant n uselway n zik n Useqqamu Amendaw Ṭayyeb Belɛiz, i yewwḍen leɛfu Rebbi ass-agi ar leɛmer n 75 iseggasen. Yemḍel azal-agi di tmeqbert Ɛin Lbiḍa di Wehran. Yeḥḍer yimciwar n uselway n Tegduda i d-ilehhun s lumuṛ n lqanun Buɛlam Buɛlam. Lmerḥum yeṭṭef aṭas n lkalafat, d aneɣlaf n uxeddim di 2002, yeṭṭef aseggas mbeɛd aɣlif n ccreɛ. Gar 2013 d 2015 yuɣal d aneɣlaf lumuṛ n daxel u yeṭṭef aseqqamu amendaw di 2019. Aneɣlaf lumuṛ lberrani d yiɣriben Ḥmed Ɛeṭṭaf yeṭṭef-d ass-agi asawal sɣur umtil-ines n Cuba, Bruno Rodríguez Parrella. D tagnit ɛla ḥsab n ulɣu n uɣlif lumuṛ lberrani, jebden-d awal ɣef useddu s tin n lefɛayel i lewṣayat-nni n ccwer i d-yellan gar yiselwayen n snat n tmura, lawan n tirza n uselway Miguel Díaz-Canel ar tmurt-nneɣ nuvember-agi iɛeddan. Mbadalen tamuɣli diɣen ɣef ttiɛadat i d-itteddun, amgraw n urbaɛ n 77 n tmura d la Chine ara d-ilin di La Havane ussan n 15 d 16 septembre i d-itteddun. Mazal tisudda ɣer leǧnas kkatent-d di lewṣayat n lparlman n tiddukla ɣer l'Europe ɣef tlelli n tɣamsa di tmurt-nneɣ. Lewṣaya-agi tessekker-d lɣiḍ n lparlman n Tefriqt, ineṭq-d mbeɛd lparlman n tmura taɛrabin d wesqamu n tejmaɛt n tmura tinselmin. Yenna lewṣayat-agi d ddiɛayat i s-id-iger lparlman n l'Europe iman-is di lumuṛ idaxliyen n Lezzayer d Tefriqt. Iweṣṣa timura tifriqiyin ad ddaklent u ad rrent lḥedd i lparlman n l'Europe, ula d aseqqamu n yilmeẓyen diɣen ifriqiyen, iweṣṣa diɣen lparlman n l'Europe ad yelhu s tlufa n l'Europe d lefḍayeḥ-ines. Tagi d lewṣaya n uselway n useqqamu n yilmeẓyen ifriqiyen Mumuni Dyala. Iwwi-d ɣef lparlman n l'Europe ad yelthu kan s lumuṛ yeɛnan lbel n l'Europe yakk tiddukla n l'Europe, mačči timsal n Lezzayer yakk d l'Afrique ur tent-teɛni ara. Tiddukla n l'Europe ilaq ad telhu s lkalafat-ines, ur ilaq ara ad tɛeddi tilas, imi lparlman n l'Europe ad yeqqim kan di l'Europe, mačči d lparlman n ddunit. Ilaq daɣen f lparlman n l'Europe ad yexḍu ayen ixeddem di iseggasen n 60 akked 70, imi ayen iɛeddan ifut, u ad yefhem d akken ḥala lemɛawna gar snat tamiwin n l'Europe akked l'Afrique ara inefɛen, imi lweqt n lewṣayat akked temsirin iɛedda-tent lweqt, ladɣa lewṣayat ad d-ikken si lbel n l'Europe. Lparlman n l'Europe iqsed-d tɛemmada ɣer Lezzayer, u ad taweḍ diɣen nnuba ɣer tmura tifriqiyin nniḍen, ma d agella ur ḥettemt ara ɣef l'Europe, ur d-teggar ara iman-is di lumuṛ n Tefriqt. Tagi d tamuɣli n umusnaw ameyyaz n lqanun si tmurt n Mali, Boubacar Touré, yemmeslay-d di radyu n tmurt-nneɣ Ifriqya FM. Le Parlement panafricain. Lparluman n Lafrik, deg ulɣu-ines i d-issufeɣ, inna ur iqebbel ara d akken yal tama ad tessekcem iman-is di lumuṛ n daxel n Lezzayer niɣ Lafrik s umata. Ad nesḥissef imi liḥala-agi mačči d tajdiṭ, mačči d tikkelt tamezwarut i d-teḍra, u ma yella ass-agi d Lezzayer i d-qesden ad ẓuren, ad tt-cemten, azekka d nnuba n tmura nniḍen, am Lmali, am Lburkina Faso. U Lifriqya ur teḥwaǧ ara timsirin neɣ lewṣayat si tamiwin nniḍen akken ibɣu yilint. Ɣef waya, nessawel i tmura n Lifriqya i wakken ad xedment jmiɛ, i wakken ad sfehment leǧnas merra d akken anekcum di lumuṛ n daxel n tmura nniḍen ilaq ad yeḥbes, wayagi i lfayda n leǧnas merra yakk txelqit. Pour le bonheur de l'humanité. Lewṣaya-agi tesker-d lɣiḍ ula daxel n tmurt-nneɣ, aṭas seg iseqquma d tdukliwin d ikabaren i d-yewten di ṛṛay-agi i f nnan d anekcum di lumuṛ n daxel n tmurt, mbeɛd le FLN, le RND, Lmustaqbel d Lbina. Ass-agi akabar n Lkarama yewt-d deg-s, yenna aselway n tigduda ireṣṣa tilelli n tɣamsa di tmendawt n 2020. Yemmeslay-d ɣef wayagi di Tizi Uzzu. Ḥaǧ Dawi, imḍebber ukabar Lkarama, yesteqsa-t Urezqi Ketyan. احنا جينا من أجل Nekkni nusa-d akken ad nemmeslay ɣef lparluman n l'Europe i d-yemmeslayen ɣef Lezzayer deg wayen yeɛnan tilelli n wawal. الدستور 2020. Lezzayer di tmendawt n 2020 tegzem-itt di ṛṛay deg wayen yeɛnan tilelli n wawal. مؤخرا في الاحتفال U ireṣṣa ayagi Mass aselway n tigduda deg usmekti n tikkelt-a n wass agraɣlan n tlelli n wawal, anda i nwala akter n 400 n yineɣmasen yemxallafen i iḥeḍren asmekti-agi. في هذا الاحتفال. Si tama-s umḍebber ukabar FAN Si Galma i yeḥseb ṛṛay n lparluman n l'Europe d lɛar, yenna lparluman-agi yesneɛmil, yettḥuddu ɣef yizerfan n wemdan di Lezzayer, yettu ayen iḍerrun di Fransa, ur d-yebdir ara maḍi leǧrimat n Isṛayil d Ifalesṭiniyen neɣ liḥala di Ṣṣeḥra Umalu. Ǧamal Ben Ɛebdeslam yenna axir limer yelha-d lparluman-agi s wayen iḍerrun di tmura i s-itabaɛen. Ṛṛay-agi n lparluman n l'Europe yusa-d diɣen i ucemmet n wudem n Lezzayer i tenna ula d tajmaɛt n les scouts n tmurt-nneɣ. Tennejmaɛ ass-agi di lwilaya n Lezzayer i usewjed n ugraw-ines wis 23. Les scouts i yesḥerṣen ɣef tidukla gar Yizzayriyen ad ilin d ẓẓerb ara iḥudden ɣef Lezzayer. Ɛebderreḥman Ḥemzawi, imḍebber n les scouts, yemmeslay-d i Nassim Kerruci. Necni timecrarawin n midden nɣzer illa awen wannaw d iswi-s asectem n udem n Dzayer. Anmanč inna aselway n tmurt itla Dzayer dima tbedd udem n lɛedyan-nnes. Lwiḥdat n Dzayer d lwaɛi-nsen d ccra ad tecnen irra yawen n inennu. يبقى هو صمام الأمان ويبقى هو أحسن رد على هؤلاء. Ula d sandika n ixeddamen n Izzayriyen, l'UGTA, tewwet-d deg isallen-agi ur nṣeḥḥa ara ur d-yusan di lewṣaya n lparluman n l'Europe ɣef Lezzayer, tenna ur teqbil ara ad iger iman-is di lumuṛ n tmurt. Ad txebber-d akken Lezzayer tuɣal d nned di tmura iǧehden di ddunit, u tessuter si lparluman n l'Europe i yebɣan ad iɣebbi tidet ɣef tlelli umeslay di Lezzayer, ad yerr ddehn-ines ar leḥsab n yimaṭṭafen d yiɣmisen yellan di Lezzayer. Tumen akken lewṣaya-agi d ttbut ɣef akken lparluman n l'Europe yettemxebbaḍ di teswiɛt-agi, yal tama seg-s tettqellib ɣef nnfeɛ-is, mbeɛd lefḍayeḥ n nnwab-ines. L'UGTA i inebbhen ɣef lparluman n l'Europe ur yettili ara d lewkil ɣef Lezzayer. Ageffur yeɣli-d ass-agi di lwalayat n tlemmast n tmurt, ad d-yeɣli diɣent deg usamar n Lezzayer si 6 n tmeddit-agi i d-yeɣli, ad ikemmel alma 11 n yiḍ uzekka di Ǧiǧel, Skikda, Ɛennaba, Ṭṭaref, Galma, Sugehras, Qsenṭina, Mila, Sṭif, Batna, Um Lebwaqi, Xencla d Tbessa. Ad yaweḍ deg-sent ar 50 milimetr. Ageffur yeɣli-d si 6 n tmeddit-agi, ad ikemmel alma d ttnaṣfa n wass uzekka diɣent s lqidar n 20 milimetr di Nɛama, Lbeyyeḍ, Tyaret, Leɣwaṭ, Ǧelfa d Msila. U s ssebba n ugeffur-agi aṭas n laksidat i d-yeḍran ṣṣbeḥ-agi deg iberdan n tmurt-nneɣ, mmuten sin n yemdanen di laksida i yeḍran ṣṣbeḥ-agi gar yiwen n lkar d tkerrust di Ṣṣumɛa, lwilaya n Blida. 17 n yemdanen i ijerḥen mi yecceḍ ɣef ubrid yiwen n lkar di tɣiwant n La Casbah, yella yetteddu-d si Sṭawali. Xemsa n yemdanen jerḥen diɣen tafejrit-agi di laksida i yeḍran di Lǧebaḥya gar yiwen ukamyun d tkerrust. Laksidat n iberdan i yeḍran s sebɛa n yemdanen, jerḥen 402 nniḍen di 48 n tsaɛtin-agi iɛeddan, am akken i d-sfehmen srabes usellek. Ula d srabes laman nutni ffɣen ṣṣbeḥ-agi ɣer iberdan, ffɣen iwellehen inehharen ad ḥadren di tenhert-nsen. Tella yid-sen di la côte Kahina Aberdac. راك دراجة نارية. نعم. تلبس ملابس الوقاية تاوعك. لازم، حاجة إلزامية هذه، لابد تكون. الأمتار الأولانية ما تجريش. تحترم قانون المرور، مسافة الأمان، وتوصل الدار على خير إن شاء الله. وانت راك تستعمل السرعة ولا ماكش تستعمل السرعة يعني؟ لا، لا، ما نستعملش السرعة. البلام قبل ما يعاقبوا القانون لازم يخمم في نفسه ويحمي نفسه. Yexṣer lḥal di kra n tamiwin n tmurt-nneɣ, tekkat lehwa, iberdan ttecgen mliḥ. Yeḍra inehharen ttḥadaren iman-nsen, senqasen di tenhert-nsen neɣ ala, d ayen ara d-neḥṣu d kra deg-sen. Abrid yeččur d aman, yiwen yezmer ad iglisi, yezmer ad idirapi. ما تجريش، لازم تستعمل l'essuie-glace تاعك. كي يكون شتا واحد يفيتي السرعة ديالو. كي تكون الشتا هكذا الناس تنقص la vitesse، surtout الموطوات وما تدوبليوش. الموطو تزلق في الشتا. Iɣallen n laman bden akken iwata lḥal deg ubrid-agi n la côte n Bir Xadem, anda i ttmuddun nnaṣayeḥ inehharen-agi, i wakken ur ssawaḍen ara iman-nsen ɣer laksidat iberdan. يحترموا قانون المرور، surtout الأمتار الأولى هذيك تسبب حوادث مرور خطيرة، يعني يروحوا بالعقل، كذلك الرؤية تكون منعدمة. Les motos، même سواق المركبات تسببوا ثاني في الحوادث. من المستحيلات إنسان في أحوال جوية كيما هذه يسوق بسرعة. إنسان يحترم قانون المرور، يسوق بعقله، ما عندوش رؤية، ماهوش يشوف مليح. Akka yewwi-d ad nḥader ɣef iman-nneɣ di tenhert, u ad nḥader ɣef twaculin-nneɣ. Tmenyaf ur nettaweḍ ara zik, xir ma yella ur nettaweḍ ara yakk. I usenɣas n laksidat-agi, srabes n iǧadarmiyen sbedden tasqamut ara ibedden mgal inehharen i inehhren mebla leɛqel deg iberdan, igellun-d s lemḍara iman-nsen d wiyaḍ diɣen. Srabes n iǧadarmiyen nnan tebɛen inehharen-agi ad ten-ṭṭfen u ad ten-xeṭṭin. Lxedma n tesqamut-agi ad d-yemmeslay fell-as lkumandan Bucḥiṭ Samir si srabes n iǧadarmiyen, iseqsa-t Ḥamu Ḥaǧi. استحدثت قيادة Selfed lqiyadat n la gendarmerie srabes yubeddi udem isewwagen illan ujit qadaren leqwanen n uṣugi ammas n ibriden. D iswi sawen srabes dayen d abeddi udem neɣ d ubeddi n ilaqen d ttilin d lqanun isewwagen illan ḥefẓen f leqwanen n uṣugi illan ttaǧǧan d lexṭar f ibriden d usmungeẓ les accidents. القضاء على التصرفات السلبية. Yemmut yiwen wemdan, sin igerdan 10, 13 iseggasen menɛen mbeɛd mi ttwaxenqen s lgaz monoxyde de carbone i d-yekkan s chauffage-nsen di Tasala Lmerǧa. Aseḥbiber ɣef lmal yettuḥettem di teswiɛt-agi i weḍman n wayen tteḥwiǧin imezdaɣ. D ayen ɣef acu sḥerṣen ass-agi imusnawen n tfellaḥt deg ugraw aɣelnaw i d-ilan di Tbessa i useḥbiber ɣef lmal di Lezzayer. Uɣalen-d ar leryuy yettwaddwen am uɛawen n widak yettrebbin lmal. Ṭareq Meṭruḥ d imḍebber di tdukla n imajayen n lmal, yemmeslay.